talo whaatu sa mua I lau mai mua whafonga I le nei aso. Pa malol whalau langi maa. Le lofa maleanga ni lei o tātou tapa au sili le lang. Se I o tātou tāpuai I le atua. Tātou tatalo. Le atua mamanai. O le atua oe o le alofa fua ma le alofa muti vale o malamu. Lau fio lava o le amatanga ma le ngata anga o mea uma I lo mātou ola. Whaafitai le atua o lo mātou mōli mawina pea lo whaamaoni I le aso ma le aso e le au noa. I le soifua tului o lo mātou o tunu. E iai fo I le nei aso wa e whaau popo I lo mātou ola. Whaafitai tele I lau tausinga ma lau puipuinga. O lo maua I pea e lo mātou o tunu o le saunga le mu e au noa ni mala ma ni pua ngā. Au mātou sauni e whaasoa I lau upu le ali e. O mātou te talo mo le anganga o lau fio e taita inaina lo mātou vai ma le atoa. Fitalai lau o fio ai o mātou whaalongo ma le manino. Ina ia ulu lau fina ngalo I loto maanganga o lau whanau. Tō matawina I lava singa o le awhenga iai malo o tunu. Iso o se matafa I le nei aso. Ai le ngata I lea. Ina ia mātou whanau ia o onga. Ina ia malu lau puipuinga I lo lato wola. Una o Yesu e ala tuai la mātou tatalo. Amen. O le Upu Fou o whaasina mo le nei aso o whape mai. Faataotoina o whaavai. Faataotoina o whaavai. O le tusi faitau, e tusa o le whaasina manga, le tusi faitau aso le kālesia. O maua le tusi mua Korinito alona mta upo tolu. Foi upu mua se ia whaangata mai le foi upu e lua sifuruma tolu. Mua le Korinito alona mta upo tolu. Foi upu mua e whaangata mai le foi upu e lua sifuruma tolu. O le au faitauina. Foi upu e sifuruma me fai upu e sifuruma tasi. O awhionga pa ia alo tātou wali. E tusa ma le alofa o le atua ua fōa ina mai I a te au. Pei o se autu o to funga e poto. Na autu o le whaavae. O le tasi fōi o loo ati ai. A ia taito o tasi ma whaai tete pe whape whea o nā ati ai. A waele ma whaia se tasi o na tuu isi whaavae. I le ua uma o na tuuina. O Yesu Keriso lea. E tusa ma le alofa o le atua ua fōa ina mai I a te au. Pei o se autu o to funga e poto. Na o tuu le whaavae. O le tasi fōi o lo ati ai. A ia taito o tasi ma whaai tete pe whape whea o nā ati ai. A waele ma whaia se tasi o na tuu isi whaavae. I le ua uma o na tuuina o Yesu Keriso lea. Whamanuia mai le atua le whongaina o nā whionga pa ia. Ia iata ia pēr le vi inga ma le whane tanga e whavavau. O le tosi whilwhilia o le nei aso, tātou te manino ai I le tāua o le whaavae o le soifua whaatuatua o tangata Kerisiano e pei o na tāua e Paulo. A tātou tala noa I le whaavae. O
se vaenga sili lea o na tāua. A wā o le amatanga lea o le fausi aina o se mea e pe o fale. A malosi ma mausali le whaavae. O le malosi fo le nā ma mautu o se fausanga. Ai a le mausali ma maupopo le whaavae. O le a whapena foi o na whaaleanga ina ma whaata ape apeina le fausanga. O luai taitai o le au kerisiano. Sa o lātou whaavaina e kale sia i tonu atunu ese. E au noa ma le fausiaina o malu tu mau. Sa whaapoto i fale manofuanga faitele i le tala ina o le ngā luenga le atua. O la lātou mau, o le ekalesia, o tangata, ai le o le nofuanga. Sa taungu whai Korinito e atiae se isi ekalesia, po isi tala inga. Ai peitai ua whaamanino i Paulo. Le vai tele o le fausia i lunga o se isi whaavae po talitonunga. Nei lo Yesu Keriso. Una o Yesu o le whaavae papa. E atia e ai le ola whatuatua. O tangata Kerisiano. O le Manatu o Paulo. O le upu malu po o le falsa. Wa na o se ata whaale mawhauwhau. Ma o malu uma. E mana o mia le malosi ma le anangata. O le whaavai papa. Ina ia aua ne i whaingo fie o na malue i matangi vale o isi tala inga se ma le tau whaavalea. Whaalua whesasi ai le talitonunga o tangata. Ia Yesu Keriso le whaavae papa o le ekalesia Kerisiano. Ma tai o mta upu e fitu alo na whai upu e lua sifuru mal whai le lua sifuru mal fitu alo whapea mai. O le nei, ai se whalongo ia upu nei ma whai e ia. O te whatu saina o ia i le tangata poto. Wana whai alo na whale i lunga o le papa. O na tō mai leo wanga. Wa sau fo i tā whenga. Wa angi mai fo i o matangi. Wa pesi mai i lea whale. Ai le i pa ula vaia. A wā wa whaavaina i lunga o le papa. Ai se whaalongo ia upu nei ai le whaia. E whaatusaina o ia i le tangata valea. Na whaialo na whale i lunga o leo neone. O na tō mai leo wanga. Wo o mai fo i tā whenga. Wangi mai fo i o matangi. O pesi mai i lea whale. O na pa uwai lea ua nuti palaina. O le aunga lea ma le wha moe. O le olanga wha Kerisiano. O le mana umia e tangata o se whaavae papa. E mausali e atia e ai le ola whatuatua. Ma o le mea moni lea ma le tāua mo lo tātou wola. I le tino ma fau paapea le anganga. O le mea tāua fo i lea ma mautu mo le ekalesia ma le lotu. O tangata ai le o le malu. O le talitonunga o Paulo. O le whaamaya mautu mo tangata Kerisiano.
po le ekalesia, po le lotu, wana o Yesu Keriso lava. Tātou te le whaalangolango I tupe. Tātou te le whaalangolango I le tau saafia ma le tamao ainga. A wā o nei mea e le tūmau. Tātou te le whaalangolango fo I polokiki. A wā e sui whai ngā malo. Tātou te le whaalangolango fo I lo tātou I loa ma lo tātou to mai. A wā e whaavaiva ina lava I tātou le tele o taimu. Pei tai o Yesu Keriso. E le suia mai ana nafi o le aso ma aso malava. Folanga uma mai le atua. O folanga e moni, wha maoni, ma mauti noa lo na taunu uma. E le whaata mala lava le atua, I so se tangata e tali tonu, ma whaatua wha maoni I a teia. E peru lo na mta upu e ono a lo na whai upu e sifuru maleiva. Wa ia I tātou le nā wha moenga pei se taula o le anganga. E le mato sina, ma ua mausali. O le nautau tainga lea sa ia Paulo. Ina ia whaapea le malosi ma le mausali o le ekalesia mua lea I Korinito. Ia awane I tō sina ngō fie I tāla inga se o isi talitonunga. Sa lei whaatau a nawina e Paulo ina ia talitonu ma whaatua tangata I a te ia. Ai sa ia tau ma whai e to tō le whatu I uluai kerisiana nei ina ia whaavai le talitonunga o tangata I le maliu ma le toitu o Yesu Keriso. Pai mai Paulo, a wana tonu lo Manatu ia o Leilua se tasi mea a o uiai te outou. Ai tau lava o Yesu Keriso, o ia lava na whaasa tauroina. Na o iai fo ia te outou ma le vai, ma le matau, ma le ngatete tele. E le isa auni atu fo I lau upu ma lau tāla inga I upu ma lie o le poto o tangata. Ai peitai o le whaasino mai e le anganga ma le mana. Ina ia le iai lo o tau whaatua I le poto o tangata. A o le mana le atua. A whai ai whaatua ma talitonu tangata Korinito ia Yesu Keriso. O na vea lea o le lato ekalesia ma losi tele. Le mafuanga lea ina ua tuua e Paulo Korinito ai ngā solo atu isi taitai. Ua whaingo fie la lato ngā luenga. O na ua lato whao ngā le whaavai papa na fausia ma whaataatia e Paulo. O le whaavai lea ia Yesu Keriso. Na maliu ma toe soifua manu malo mai. Na I leoti ma le tuunga mau. Lau whaafonga sa moa le nei asu. O le Manatu a Paulo. O Yesu o le whaavai ua uma o na tuuina mai. Mai le mawhai o na toi tuu iei I lunga seisi whaavai. I tātou maua le lotonga tasi e atia e I lunga o le whatuatua ua fausia I lunga o Yesu Keriso.
Ma avea ai ma whaavae mautu o lo tātou wola talitonu ma le whatuatua whamaoni i le atua. O Yesu Keriso, o ia o le whaavae ato atoa. Wa uma o na ia tuuina mai le whaolatanga mo i tātou e ala i lona maliu ma lona toitu manu malo mai na i leoti. Ina ia avea i tātou ma tangata e matua i leola whatuatua. Amene. Tātou pai ui tānu. Le tuai lo mātou ta mā. Le oa fio i le langi. Lawa fio i au le vi inga o nei o atu i le whawavau. Whawhtai lo whetalai mai i ala i lau upo o mātou whalongo iai. Ia vea lava lawa fio ma whawai o mātou wolanga. Poutasi malo mātou faataotoina. Mātou te maua ai le loto ngā tasitasi. E ngā lulu e whai le mea sili mō louvi inga. Whawhitai tele ta mai le taulanga e le whaatusalia. Na saunia Yesu lo walupele mo i mātou o tangata angasala. Nei o mātou ai manu. Ona olo na loto ona sai ma le loto tele i ona ti ngā ma puapuanga. Whawhitai lau tau singa i a Samoa lo mātou tunu. E uina whasaua ina lo mātou ola i le ano noa i o lo tau. Ai whawhitai le atua lo maua pēa le Tofi le mu. Isi o mātou o tunu. Le atua lo whae. Mātou te whātou ese i lau fio na o lo mātou to i lalo pēa i le mālosi o le angasala. Ma o mātou whasa tauru i nai pēa le whaola i a so uma o lo mātou ola. Whamangalo lo mātou whawai vai ma le sol mulingo fie i lo mātou wola wala awina. Pe au mātou whetai ai ma whawhitau. Whamangalo lo mātou lea mana i eina o le whawai papa ua uma o na etu ina mai. Ina ia mawaa lo mātou wola whatuatua i la ua fio ma lo walofa tūnoa. O mātou se ma leo le li ie. Alofa whamangalo i mātou le toto pa ia o Yesu Keriso. Lo mātou li i ma lo mātou whao. Ta mā whafonga te tāloe. Mātou te tālo mo le taita inga mana lo nganga pa ia i lo mātou ola. Ina ia awana i taa ina ngō fio o mātou tangata. I tali tonunga tau whaase ma le tau whavalea lea li o le lalolanga. Ia mausali ma mauwaa lo mātou wola tia e le whatuatua whamaoni. I loa lofa tu noa e ala i le whesoa swani mai o loa ngang pa ia. Whamanuia sa moa o au. Ia le ngata i to tono lo mātou o tunu nei. A ia o atu lo manuia i nai o mātou tangata no uma. Lo na nofo mau i so se tafa o le nei lalolanga. Lo fangia o mātou mātua mātutua ma le au whaita talo i la lātou tāpua inga whai pēa i le aso ma le aso. O
wā le manuia o whaiva ma tiute ai maise o o ngā whānau. O ai o Faataotoina I mai o le tino ma faufau ma le anganga. O lou lava mana whaamalolo I lango malu I nai o lātou tautonga tinga. Whaamanuia I le mātou wala leo I le TV5. O whailava lea ma au wala o Atua I lou finangalo. I o loo fia maua le ola ma le manuia I la le nganga. Whaamanuia I le au whainga luenga ma le pulenga. Maua lo lātou malosi le loto titele ofo I nā Atua I pēr le soifua e tautua ma au auna. A wā lou finangalo e ala I le neipo kalanga. Tuli muli awina lo atu nuu iau manuia sau tualasi. Le whenga iai ma fuafuanga ma whaatataunga o le nei aso. Ina iai umanuia mea uma ma whaasili na I pēr le vi inga o la ua fio le atua le tama. La mato o lenga lea e ala ia Yesu le li whao. Amen.